Ngigel di lapangan sepak bola. Yén kéné sing liak ngamah, terak ngamah bisa. Nawegang semeton titiang ring wewidangan Gulingan dan sekitarnya. Sira sané wikan ngliak, bangké matah beliwat, taluh setengah mateng kari akéh. Mula jamané jani, bebang idup mati tagih. Muhammad Soleh né, iraga makeneh idup gelem-geleman. Apa mawinan gelem-geleman? Betarané gelem-geleman. Tapi nak gumi sing sanget pada nyaka gelem, nyaka seger, da sanget rambangang. Yang penting suargan nu liu mabuka. Jani paling luung dong alih suargan, neraka alih. Jani suargan paling ngajak bergaul Gus Dur nyanan. Di neraka kan minimal Nike Ardilla lah. Yén tepuk bin. Nah, yén sing tepuk, nah Amrozi lah aja. Om Swastiastu, semeton titiang ring Mui sapunapi gatra, mugi-mugi kénak-kénak sareng sami. Yén ba ada di jalané kéné pasti seger. Ané sing seger di rumah sakit yén nah. Pasti to. Apa keren petang yén ini. Inguh. Yén sing di ulian mula apa ija kéwan. Né dini mara bangkéné mandi sauna. Mani yén ngoné linggah panggungé misi bangké-bangké bani nyangin bathtub ajak shower dini. Langsung keramas, langsung pedicure-medicure semangat. Mula cocok to, mula jaman agak kéweh, tapi inget raga mayadnya, da lek-lek mayadnya, da takut-takut mayadnya, ulian yadnya guminé nyidang rahayu, ulian yadnya guminé nyidang slamet. Makala Bhagavad Gita ngohang, "Bekerjalah engkau, wahai umat manusia. Ikutlah memutar roda kehidupan. Sesungguhnya Tuhan tidak pernah diam. Makanya itu engkau harus ikut memutar, oh Arjuna," gitu. Iraga orang Arjuna. Makala yén demen orang Arjuna, rajin-rajin maca Bhagavad Gita gitu. Yén sing demen orang Arjuna, nah ngangguang kita lah. Injek lah sakit awak ini. Luung ngono. Ngalin nih selit-selit mulai calonarang mini gitu ya. Oh, calonarang mini berarti kayang bangké, kayang rangda mini ya gitu. Kita mani mekelem-kelem di taman mini kan bongai ya. Awak titiang ruangku nggih, ampura. Kangiang titiang terima tikahan. Kalah mangkuné raga lén tatakan ngigel aspal. Ida nu mangku mapatikeh pandan yang aspal. Minimal serangan apa sing bani, ini bani main. Nih, ada liak berjalan di aspal nih. Nih, camah. Tapi do nyang amah minimal lah bedé-bedé ini. Raga nak kéweh. Dadongé malah nak nutung mai. Ngap payu nyalonarang di Gulingan. Payu dadong milu, da milu kemo. Nak tu untuk liak kelas wahid tu. Dadong wak mara mulu ngeliak, da milu kemo gitu. Men dadongé produk liak gagal tu. Men sajan pidan boren dong, yén mulu ngeliak da di sétrané gitu. Men dija di kamaré laku gitu. Adi gitu tu sétra misi merkuri jani. Galang-galang lampu di sétrané. Men ngereh dija da di pempatané, adi gitu di pempatan nak mau minum-minum, liu nyén perkosana dadong. Men ajan tunda-tunda jani sing mandang bulu, yak mabulu, yak sing jak amplut tu. Makala da dadong ngereh di sétrané kangguang di kamaré. Sing mamurti pengliakané nyidang nyolek-nyolek tain belek, kangguang es krim colek kagak. Kalau liak jumah nak ngancan kéné luwet, tapi jani perlu iragané madan Rwa Bhinneda, pengliakan perlu dilestarikan. Mari kita lestarikan bersama-sama. Né guminé ngranang tengeté, ngranang angkeré né, Bu. Angkala di Bali ada wacana niki niki né serem mana guminé. Ampun, watangané sampun kénten. Nggih. Mriki, mriki keluarga sareng sami nampa-nampa mangkin muspa sareng sami nggih. Iceng kalah, iceng kalah, nggih, nggih. Oh, dadi pecalang paling alus sing perlu ngomong, yang bisa ngupin lépréh kan kanggo. Iceng kalah, iceng kalah, iceng kalah. Jeng kalah nggih, nggih. Oh. Dija pawaé mrené. Cai sing bisa ngalih tongos magedi né. Tapi mai laku. Ditu naké laku. Nyén kadén nglanceh itu. Nyak patuh bunter-bunter potong. Mapayas lulu kan bingung baru cén pasang tiang maluan, Pak, gitu. Dija awaké bingung, cang ané nolih bingung, cén kadén basang, cén kadén bangkiang. Bén gedé masang nyonyo, masa dini nyonyoné. Aduh, yén to mani sing perlu payasé celuluk, cét awaké. Tumbén nepuk nak pasang mapakaian celuluk, kéweh maki pekan kéné. Bos gedé. Nah, ida dané semeton. Niki ampun. Tiang mriki nak ngayah majak nyama masih pang ada ajak pabriak, pabriuk, pakedék, pakenyum. Jelaka nyamané, "Pel! Mai, mai bareng-bareng, pang nyak ada ajak gradag-grudug dini, mumpung ada ida dané para padampiak, cai sing teka-teka, Pel, mai." Pel. Gamblang, yén sing gamblang, nak sing nyak pesu. Gamblang. Da angklung gamblang mati nyaman cai.